Oke, di sini kita akan setting curah sebelum melakukan printing di 3D printing kita. Kemudian di sini kami menggunakan extra fast 0,3 mm, infill-nya 10%. Kemudian kita lakukan slicing. Perkiraannya sekitar 2 jam persis ya, 2 jam 0 menit. Kemudian kita tinggal save ke removable drive atau folder yang kita inginkan. Oke, kita akan menuju ke setting printer. Kali ini saya akan menunjukkan bagaimana caranya memanaskan mesin 3D print kita. Pertama-tama kita akan setting ke printer terlebih dahulu. Kemudian kita akan memanaskan nozzle-nya. Caranya adalah kita preheat PLA. Terus kita preheat PLA. Kemudian kita tunggu sampai di angka 200 derajat dan 65 derajat Celcius. Oke, ini sudah menunjukkan mau di angka 200 derajat Celcius ya, 199 derajat Celcius. Nah, ini sudah. Kemudian kita cetak hasil desain kita tadi di print from SD. Kita pilih tadi data yang tadi. Kita klik, kemudian biarkan mesin berjalan.